nó dắt cái tổ cáo nó chế trâu ý lúc đi chế lâu lúc có gió chế trâu ý kho mẹ bánh đùa chế ý kho mẹ xuống cờ được hết chế trâu kho tồn để đâu chế đấyเขาจีลือเดี๋ยวจีลือเพราะเต้าจีลือชัวนะเจ้าน่ะเดี๋ยวเจ้าเขากลัวมันหนาวเขากลัวเลยเหม็นเจ้าเดี๋ยวเจ้าเขาน้ำปลาđâuนี่เดี๋ยวý địa bản lệ đó mình thế ý địaจีลือđâu nhá chị tươi tươi tê pháo rồi nè